Ньурбатааҕы судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театры төрүттэспит уонна олохтон барыар диэри бэриниилээхтик үлэлээбит Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа, үлэ бэтэрээнэ Владимир Афанасьевич Семенов 1939 сыллаахха балаҕан ыйын сэттэ күнүгэр Үөһээ Бүлүү оройуонун Харбалаах нэһилиэгэр Аппалаах диэн алааска холкуостаах дьиэ кэргэнигэр иккис оҕоннон төрөөбүтэ. Аҕата Семенов Афанасий Семенович сүрүн табыллыбыт дьарыга сүгэ угун тутуу эбит. Кини туппута-хаппыта барыта орун-оннугар лоп-бааччы, сөрү-сөп табылларын, туох да буоллун ыраастык ыпсаран оҥорорун, сэбэ-сэбиргэлэ, быһаҕа, сүгэтэ, устурууһа куруук бэлэм, барыта сытыыламмыт буоларын, аҕата сүгэтэ киниэхэ көһөн, этигэр-хааныгар иҥэн хаалбытын, кини туйаҕын хатарбытын Владимир Афанасьевич ахтыытыгар суруйбута хаалбыт. Ийэтэ Иванова Ирина Гаврильевна күүстээх үлэ үөһүгэр сылдьыбыт, олоҕун, доруобуйатын барытын холкуос үлэтигэр анаабыт үгүс элбэх дьахталлартан биирдэстэрэ эбит. Болуодьаны оскуолаҕа сэттэ саастааҕар сэттэ хонук итэҕэс диэн ылбатахтар, онон аҕыс сааһыгар ньолобуой кылааска киирбитэ. Кыра эрдэҕиттэн ыһык таһыытыттан саҕалаан оҕус сиэтиитигэр бугул түгэҕин харбааһыныгар, онтон да атын холкуос араас үлэтигэр үлэлээбитэ. Владимир эт-хаан өттүнэн бэринэн ордук сөбүлээбит үлэтэ от охсуута этэ. Артыыстыы сылдьан Ньурба оройуонугар ыытыллар Күүлэй диэн ааттаан от охсуутугар күрэхтэһиилэргэ кыттан, бэйэтин саастыылаахтарыгар кимиэхэ да иннин биэрбэтэҕэ. Онно да гааттан итэҕэһи охсубакка чемпион аатын хаста да сүкпүтэ биллэр. Владимир оскуолаҕа үөрэниэҕиттэн спортка сыстан барбыта. 1956 сыллаахха сэттэ кылаастаах оскуолалар оҕолорун хайыһарга күрэхтэһиитигэр Үөһээ Бүлүү улууһугар чемпионнаабыта. 1998 сыллаахха эмиэ оскуолаҕа үөрэнэ сылдьан волейболга оройуон чиэһин көмүскээн иккис республиканскай фестивальга Якутскайга күрэхтэһиигэ бара сылдьыбыттаах. Владимир Афанасьевич театрга үлэлии сылдьан дуобатынан дьарыктаммыта. Ньурба оройуонугар икки төгүл чемпионнаабыта, араас таһымнаах оройуон иһинээҕи дуобакка ыытыллар күрэхтэһиилэргэ үксүгэр иккис, үһүс миэстэлэри ылаттаабыта. Кандидатскай баллаах первай разрядтаах дуобатчыт быһыытынан улууска биллэр спортсмен буолбута. 1905 сыллаахха Владимир Үөһээ Бүлүү бытовой комбинатыгар болуотунньугунан үлэлии киирбитэ. 1998 сыл 1961 сылларга Бүлүү куоратын Холбос тутуу учаастагар болуотунньуктаабыта. 1960 сыллаахха Бүлүү киэһээҥҥи оскуолатын үөрэнэн бүтэрбитэ. 1961 сыллаахха Москваҕа Щепкин аатынан театральнай училище актерскай факультетыгар үөрэххэ киирэр. 1962 сыллаахха Советскай Армияҕа Прибалтикаҕа сулууспалыыр. 1966 сыллаахха Москватааҕы СССР академическай Малый театр Михаил Семенович Щепкин аатынан театральнай институтун бүтэрэн Ньурбаҕа саҥа тэриллибит Ньурба судаарыстыбаннай көһө сылдьар драматическай театрыгар артыыһынан үлэлии киирбитэ. Владимир Афанасьевич театрга директоры да солбуйбут, гастролларга кассирдаабыт, сыана рабочайдаабыт, бутафор, столяр, уот, музыка дьаһайааччытын эбээһинэһин эбии үлэ быһыытынан толоро сылдьыбыт. Театрбар профсоюз бэрэссэдээтэлэ, бүтүн Союзтааҕы театральнай уопсастыба уполномоченнайа курдук общественнай үлэлэри толорбутум. Режиссер быһыытынан үс спектаклы бэлэмнээн таһаарбытым. Бу артыыстаабытым 35 сылым устата алта уонча араас хабааннаах оруоллары айдаҕым буолуо. Мин сэмэй үлэбин үрдүктүк сыаналаан 1900. Тоҕус сыллаахха Саха Республикатын үтүөлээх артыыһа аата иҥэриллэр. 1988 сыллаахха СССР культуратын министерствотын «За отличную работу» значогунан наҕараадаланабын. 1991 сыллаахха «Ветеран труда» мэтээллээхпин. Хас эмэ төгүл культура министерствотын профсоюз рескомун гастролга сылдьыталаабыт оройуоннарым, улуустарым бочуотунай грамоталара этэргэ дылы көтөх муҥунан диэн 2001 сыллаахха ахтыытыгар суруйбут. Владимир Афанасьевич оонньообут уобарастарыттан ордук биһирэммиттэрэ Михаил Шолохов тиэриллибит кырыһыгар Устин, Личавскай, Афанасий Салынскай барабаанньыт кыыһыгар эдэр уол, Иван Алексеев Бүлүүтүн хаайыылааҕар Кирилл Жирков исправник, Суорун Омоллоон Күкүр ууһугар Нүкэн, Күн күөрэйиэн иннинэ полицейскай айаалыгар киһи Хапчыдаа ойун Бабель аттаах армиятыгар Хлебников, Максим Горькай бүтэһиктэригэр Леш быраас Николай Якутскай хараҥа түүнүгэр Сылластыгас Сүөдэр, Фридрих Шиллер «Таптал уонна уодаһыныгар», Гофмаршал фон Кальт, Александр Фадеев эдэр гвардиятыгар Сергей Тюленин, Александр Вампилов улахан уолугар Бусыгин, Петр Тобуруокап алааһын ырыатыгар Тууһут, Николай Неустроев куһаҕан тыыныгар Силээхтэ Сэмэн, Михаил Доҕордуурап аймалҕаныгар Сэмэниискэ Сэмиэнэп, Ойдов Бэлэн Сэнгээтигэр Байым, Былатыан Ойуунускай Кыһыл Ойуунугар Саһыл Ойуун, Анемподист Сапронов олох дьэбэрэтигэр Баһылай, Жан-Батист Мольер кэргэннэнэргэ күһэллибитигэр Сгонорель Уустаах Избеков сырай кырнаастыырыгар чугуун ойууһут Иннокентий Дмитриев тойукпун торумнаан иһирэхпин истиҥ айымньытыгар Куолурба Куола уонна да атыттар. Режиссер быһыытынан Уустаах Избеков Оотуй уонна Тоотуй, Анемподист Сапронов Кэччэгэй кэриэһэ суох, Николай Якутскай Адаҕа Мария Михайлова идэһэ айымньыларынан спектакллары туруорбута. Театр уус-уран сүбэтин, культура үлэһиттэрин профсоюһун оройуоннааҕы комитетын чилиэннэринэн, театр профкомун председателинэн үлэлээбитэ. Владимир Афанасьевич Бүлүүгэ үлэлии сылдьан Жиркова Маргарита Васильевнаны кытта билсибитэ, эдэр дьон Хас да сыллаах доҕордоһуулара тапталга кубулуйан, 1967 сыллаахха ыал буолбуттара. 1968 сыллаахха бастакы оҕолоро Лена төрөөбүтэ. Ити сыл Маргарита Саха судаарыстыбаннай университетын бүтэрэн, нуучча тылын учуутала дипломнаах Ньурбаҕа кэлбитэ. 1975 сыллаахха иккис кыыстара Люда күн сирин көрбүтэ. Маргарита Васильевна Ньурба бастакы нүмердээх оскуолатыгар библиотекарынан, киэһээҥҥи оскуолаҕа учууталынан, завуһунан үлэлээбитэ. Кэлин Ньурба үһүс нүмердээх оскуолатыгар учууталлаабыта, завучтаабыта. Коллективыгар улахан авторитеттаах этэ. Оҕолор тапталлаах учууталлара буолбута. Семеновтар дьиэ кэргэн олорбуттара 30 сылыгар ыһыктыбат ыарахан ыарыы буулаан Маргарита Васильевна күн сириттэн суох буолбута. Владимир Афанасьевич 2002 сыллаахха ыам ыйын сүүрбэ күнүгэр орто дойду олоҕуттан барбыта. Ньурба театрын төрүттэспит ытык киһибит Владимир Афанасьевич Семенов олоҕун салгыыр, аатын ааттатар, туйаҕын хатарар дьоннорунан кыыһа Лена Владимировна сиэннэрэ буолаллар. Улахан сиэнэ Алена Попова Ньурбатааҕы ускуустуба оскуолатын теория салаатын сэбиэдиссэйэ. Аан дойдутааҕы театр күнүгэр төрөөбүт эһэтэ көрбүт, ииппит тапталлаах сиэнэ Владимир Семенов экономист идэлээх, Санкт-Петербурга олорор. Үһүс сиэн Даниэр Хараланов Дьокуускайдааҕы медицина институтун бэһис курсун устудьуона, онтон кыра сиэннэр, игирэ кыргыттар Алиналаах Алиса медицина уонна омук филологиятын регионоведение институттарын төрдүс курстарын устудьуоннара, артыыс, худуоһунньук, гармонист, көмүс, мас ууһа, чеканщик, отчут, дуобатчыт, байанайдаах булчут, дэгиттэр талааннаах аҕа табаарыспыт, кэллиэгэбит Владимир Афанасьевич Семенов аата умнуллубат.